Salut les manchots, Time New Roman, comment installer les polices Microsoft dans votre distribution Linux? Eh bien c'est très facile, je vous ai préparé un petit tuto. Si vous allez dans LibreOffice, vous verrez bien que Time New Roman n'est pas disponible. Si je tape Time, vous aurez Tibetan Machine, mais vous n'aurez pas Time New Roman. Alors pour cela, je vous ai préparé un petit tuto, vous le retrouverez bien sûr sur Internet. En cliquant tout simplement sur tutoriel, vous arriverez sur la page qui va bien. Vous cliquez sur Time New Roman et là je vais vous préparer une petite vidéo, mais sinon vous avez la commande qui est disponible directement ici. C'est marqué coller cette commande dans un terminal. Je sélectionne la commande, je fais un CTRL C pour copier la commande, j'ouvre un terminal avec CTRL ALT T, je fais un clic droit et je fais coller. Je valide la commande avec la touche Entrée, je tape mon mot de passe. Et là, il va vous poser quelques petites questions. Souhaitez-vous continuer? Ben, vous faites oui avec un O. Vous validez avec la touche Entrée. Ensuite, il va falloir valider la licence. Pour cela, il va falloir utiliser le clavier avec les flèches du clavier. Descendre avec les flèches du clavier. Aller à droite. Et voilà. Vous allez à droite avec le clavier et vous faites OK. Vous validez avec la touche Entrée. Là, il vous demande de valider bien sûr la licence, et là vous allez taper avec votre touche du clavier à gauche avec les flèches du clavier, vous allez à gauche, vous tapez oui, vous validez entrée, et là l'installation des polices de Microsoft vont s'installer. Vous patientez et voilà, l'installation est terminée. Vous pouvez fermer le terminal. Je retourne dans LibreOffice. Alors bien sûr il faudra fermer LibreOffice. Hop, je ferme le logiciel, je le relance. Vous aurez les polices de Microsoft disponibles. Je vais taper Time. Et voilà, Time New Roman est disponible. Toutes les polices de Microsoft seront disponibles dans votre distribution Linux. Allez, je vous dis canabou et à bientôt.